Hey, selam dostlar, sizden bir gün men Ulan Kalam. Bugün biz dostlar Garden of Bamban 4'te oynauda jalgastıratın bolamız. Bul deytin dostlar uje 3-ci bölüm. İya, bul deytin soñğı bölüm. Bugün biz deytin oyında sonu de tutsaytın bolamız. Ötkeni oyının bütüvine kişkene qalğan sıyaqtı. Tak şo dostlar, kütken bolsañızdar sırazı like'larınızı başlayınızdar jäne arna jazıñızdar azman bolsañızdar. Al biz kettik al dostlar, biz mına Bambanmen birge jürük dostlar. Короче, mide kızıl kartı var. Qazır aşatın bolamız al. Еще одна дверь. Doesn't look like the second. Oh my god. Dostlar, ikinci kartını qalaşam men. İkinci iskti. Tak, onu aşu üçin istəy kerek man. Tak, bunda varatın emes pe onu aşu üçin. Tak, bunda bir bundan kildim qo men avrat. Tak, mana yerdə dostlar bir knopkalarda basu kerek sıyaqtı da. Bärin basıp çıxan ba ne? Joq, bärin baspaytken. Nanın kodu qalay men tüsünbedim. Qalay qalay basat? Podskask var mı mana yerdə? Бәлкім төменде бірде ұмытып кеткен шығармын мен. Қазір барып келейін. Бір подсказканы ұмытып кеткен шығармын. А, міне тұр ғой достар. Окей деп тұр мына жерде. А, осын жасады достар. Все, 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 болды, түсіндім. Окей дегенді жазады міне. Все, болды. Бәсе төменде екен ғой подсказка. Ал міне, оны салдым. Енді мында кіні салу керек. Так, кіні қалай салады? Қазір көреміз. Так, осылай. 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 И осылай да. Все, болды. Так, енді ашылу керек та есік. Давай, ашыл есік. Так, кіреміз бе? Бірде істей керек бізге. Лифт алмай тұрып. Ма, біреуге бірде беру керекпін дейді. Давай, бер. Айт. Так, мынаны басам ба? Все, бастым. Енді? Оған жаңа дос бердім дейді. Кімге атыр? Енді күтеміз дейді. Так, кімді күтеміз, брат? Ойбай. О, жоқ, тек Нап-Нап емес. Нап-Нап алып кетті ма? Давай, давай, давай. Так, бер кел, бер кел, бер кел, бер кел. Давай, Бан-Бан, қуу керек ана артынан. Біздің механизмді алып кетті анау. Так, бізге достар Нап-Таптың артына бару керек. Так, Бан-Бан жүгіріп бара жатыр. Менен қатты жүгіреді екен анау достар. Мен жайға тұрмын ғой даже. О, есі жауып қалды. Нені істеймін? Так. Мына жерде секіру керек пе маған? Так, секіреміз достар. Оп. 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 Изи ғой мындай. Паркурларды өлтіремін ғой мен достар. Паркурларды жақсы секіремін мен. Так. Оп. Все, болды. Өттім мен. Давай, брат. Бан-Бан, давай. Айыр оны. Сені дұрыстауға тырыстым, бірақ сен дұрыс болмайды екенсің. Болды енді, жетер. Ема, Бан-Бан, шыда. Нокаутқа қадап отыр сені. Ема, жынданып кетті ғой. А, все, дұрысталды. Ма, көріндер ме түрі өзгеріп кетті ғой ана. Ема, так, кілт бар, сары кілтті тауып алдық. Тағы да, давайте бірдеңелер іздейік, айналасында бірдеңе бар ма? Так, записка іштен жоқ. Так, қайсың, брат? Мен бұны контроль ерте талам дейді. Менде бірнеше істер бар істейтін. Сен менсіз жүре бер. Лифттің механизмдері осы арада болу керек дейді. Давай. Қайда болуы мүмкін ол? А, міне тұр ғой. Все, алдым. Енді? Поместите часть на новый лифт. Кетті ме лифтқа бастым ба онда? Все, болды мен кеттім. Давай, брат. Нормально, сақ бол. Аман бол. Барлығы жақсы болсын сенде. Ал мен кеттім ал. Мына жақпен шығам ал. Паркур жақпен баруға болатын еді әрине, бірақ мен былай кете беремін онда. Так, артынан қуып кетпесін қазір ана Бан-Бан. Қумайтын шығар деген ойдамын. Так, бәрі тыныш қой, артына ешкім жатқан жоқ қой. Так, ема! Мынау жер ғой достар мында. Ема, не мынау осы? Осы мен түсінбедім достар не екенін. Алдыңғы бөлімден бері осы жүр. Осы екен түсінбедім мен шыны керек. Жазып кетіңдерші достар комментарийға осы не ғой бұжық. Өп үлкен ғой анау, е-мое. Білейін маған енді ана жаққа дейін оралу керек та. Ұзақ жүру керек маған. Жақсы достар, мен лифтке оралғасын қазір сіздерге көрсететін боламын бәрін. Так, міне достар, мында келдім. Бізге қазір оралу керек ана тотстердің қасына бару керек. Білім, мына ойында ұзақ жүресің кәдімгі. Бір жерден екінші жерге дейін прям ұзақ жүресің. Міне келдім достар, біздің жерге. Қазір бізге тотстырға бару керек. Яғни шерифқа бару керек біздің. Ал міне келдік біз тотстырға. Ал механизмді қойық ал.
Great work, partner. Жақсы, керемет жұртшымыз болды дейді. Екеуін таптық та біз сонда. Бізге үшіншісі керек. Так, королевамен сөйлесу керек деп жатыр бізге. Кеттік ал. Сендер үйтіп тұра бересіңдер ма? Мен бүкіл жұмысты мен бане жасайтын. Қатырат бұларды. Ал міне королеваға да келдік біз. Ал оралуы мен. Лефт кішкене болсын пайдалы болды дейді. Все болды. Давай, давай. Не айтасың мына жолы? When you do find them, can I ask for a favor? Одолжение. Арасында бізге келіп тұра аласың ба? Бізде көптен адамдар болмады. Білмеймін, брат, мен шықсам бұл жерден тезірек кетемін. Мамиля. Соңғы лифттің несі жоқ дейді. Қалай сонда? Жақсы, давай. Мен онда кеттім ал. Үшінші механизмді табу керек енді бізге. Көреміз қазір. Табатын шығармыз деген ойдамын. Мына жаққа барайық та біз. Ошақта күтіп тұрған бар бізді жаңа тапсырмалар. Давай. Так, бара мында бамбам болды да. Оны біз шығардық. Ойбай, мында құс жүр екен. Ойбай, мына бамбалина ғой. This is the second entry to the Toadstar Archive. Йо-мо-йо. Criminal number 2. Теacher was captured near the elevator that neше түрлі нағарандар жан бо жүр ғой мында. Жақсы. Так, мында не бар? Мында еш жер жоқ. Не болса да бізге қайтадан лифтке оралу керек сияқты соған қарағанда. Ема бүйтіп жүре беру маған ұнамайды бұл ойында. Бұл ойында көп жүреді екенсің байқағаным. Алдыңғы бөлімдер ондай болған жоқ. Мына бөлімде бұлай жүресің, алай жүресің, еще орталары кәдімгідей ұзын, ұзын ұзақ жүресің бұл ойында. Жақсы, қайтадан отырамыз походу. Кеттік ал. Үшінші механизмді іздеуге кетіп жатырмыз ал. Так, дұрыс жерге апарады шығар да бізді. Так, достар, міне жаңа жерге келдім. Мен мына жерде болмадым мен. Міне осында болу керек деп ойлаймын біздің үшінші механизм. Так, когнитив, физикал, коммуникатив дейді. Ал, ашайық ал есікті. Кім бар екен? Ау, кім бар мұнда? Мен келдім қонақ болып. Бала жақшылар да мұнда. Вау, мына үйді қараңыздар. Вау, әдемі, әдемі. Мына мебельдерді қараңдаршы. Базар жоқ, мұнда телевизор тұр ғой. Біреудің квартирасына кіріп кеткен жоқсыз ба? Мына жерде ванный, туалет бар мұнда. Так, мен суға түсіп алғым келіп тұр. Емі әдемі екен, базар жоқ. Әдемі, әдемі. Біреудің квартирасына кіріп кеттік пе, не болып кетті? Так, не бар мұнда? Мұнда ештеңе жоқ сияқты. Ал шығайық ал мына жерден. О, тағы да головоломкілер мен түсінбейтін. Оқылайық мұнда, не жазылып тұр. Опа, өп кетті. Вау, вау, вау. Возможно, где-то что-то изменилось дейді. Не өзгеріп кетті? О, жоқ, о, жоқ. Не өзгерді? Тоқта, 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 тоқта. Не істеу керек, головоломканы түсінуге тырысу керек, достар. Ойбай, қызыл жанып кетті. Біреу келе ма қазір? Та қарады достар, мында картинкалар тұр. Коробка тұр мында. Мында коробка тұр. Мында диван тұр. Мында диван тұр. Бірдеңе білдіре ме осының бәрі? Мында күн тұр. Так, тағы да бір рет басып көрейікші кнопканы. Бірдеңе ашылады қазір. Так, коробканы басам. Сосын. Дұрыс па? Дұрыс істедім ба? Не істедім мен? Че за фигня? Так, не істеп жатырмын мен, достар. Өзімді түсініп жатқан жоқпын шыны керек. Короче, достар, біріншісі коробка екенін точно білемін бірақ. А, достар, түсіндім. Короче, жоғалып кеткен заттарды басу керек бізге. Так, жоғалып кеткен заттар. Но күн. Окей, жақсы түсіндім. Мынау диван. Но диван. Жақсы етіп тұрып квартираны табу керек болып тұр осында бізге. Яғни квартирада жоғалып кеткен заттарды белгілеу керек бізге мында. Коробкалар бәрі орнында. Так, не жоғалып кетті сонда мен түсінбедім. Бәрі бар сияқты ғой да әзірше. Қазір қараңдар. Так, бір рет басамыз. Так, бірде жоғалып кетеді қараңдар. Так, бірде жоғалып кетеді квартирадан. И ол не жоғалып кетті? Так, мына жақта барлығы бар.
Жақта коробкалар бар. Диван, диван, барлығы бар. Так. Блин, не жоқ кетті, достар, бәрі бар сияқты ғой, вроде. Коробка. Жақсы, давайте, достар, ванна дейікші. Мейлі, білмеймін, басып жүрдім рандомно. Дұрыс емес болды, иә. Жақсы еттіріп қарау керек болып тұр, достар, мына квартираны. Мына коробкаларды, достар, мен просто фотоға түсіріп аламын. Мына жақты да фотоға түсіріп аламын. Ал мына жақты мен онсыз да былай білетін сияқтымын, так что кеттік ал. Бастай ал. Ал не жоғалып кетті екен ал, көрек ал. Так, мына жақта барлығы тынышты. Мына жақта еш нәрсе жоғалған жоқ. А вот коробкалары мен не екен, қазір көреміз ал. Коробкалардан еш нәрсе жоғалған жоқ па екен? Жоқ, коробкалардан, достар, еш нәрсе жоғалған жоқ. Так, мына жақта не жоғалып кету мүмкін? Так, бәрі орындарында бар ғой. Еш нәрсе жоғалған жоқ қой. Қайсы жоғалу керек сонда? Да, давай диванды басайық шал. Еш нәрсе жоғалмаған сияқты ғой, білмеймін, қай не жоғалды, түсінбедім. Иә, дұрыс болыпты. Диван жоғалып кетті все-таки. Так, келесі. Келесі, келесі. Давай, екінші раунд болады қазір. Тағы бірден жоғалды. Так, мына жол не жоғалды? Бәрі бар мында. Так, коробка жоғалған сияқты меніңше. Так, коробка жоғалған жоқ қой, ё-моё. Ту, достар, не жоғалды? Ладно, давайте коробку дейікші ал. Мейлі маған. Дұрыс емес сияқты бірақ. Дұрыс па әлі? Дұрыс емес болды, ё-моё. А, мында ештеңе өзгерген жоқ деген выбор бар екен. 2000 years later. О, достар! Наконец-то мен аштым мына есікті. Шыны керек шаршатып жүрді мына ойын кәдімгідей. Уф, достар, бұл ойындардың біреуін өттік әйтеуір, как детектив дейтінді. Ал мынаны ашайық ал. Ё-моё. Не мынау? Так, новый моб. Яғни, білеміз қой, көрдік қой алдыңғы бөлімде осыны. Яғни, екінші серияда көрген болатынбыз. Так. Қайда шықпатсың, не? Эй, тез кел! Қайда қашам мен? Қайда қашам мен? Ема! Тоқтат, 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 тоқта, тоқта! А, ана баспен соққызу керек анаған. Тоқтаны, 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 тоқтаны. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Баспен соқ анаған. Ох, бля. Так, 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 қай жерде қызыл енді? Так, қай жерде қызыл? Так, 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 тоқтан, тоқтан, дүрме. Түсіндім, достар, қай жұмыс істейтін бұл. Так, жа... Так. Қызыл анда тұр, достар. Давай, соққызайық мынаны. Түсіндім, достар, қалай жұмыс істейтін бұл. А, жоқ. Так, тез, тезімде кел, тезімде кел, тезімде кел. Тезімде кел. Давай. Оу-оу-оу-оу-оу-оу. Все, достар, екі жасыл жасадық. Давай, мында кел, мында кел, мында кел, мында кел. А, блин, соқ, давай. Блин, дұрыс емес соқтың сен. Давай. Соқ, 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 соқ. Все, соқты. Соңғысы қалды енді, но қалды. О, шық кеттім ғой. Иә, керемет. Иә, надоелым шық кетті ғой, достар. Соққыза алмаймын, достар, дұрысын ғой. Жүріп болмайды, дұрысын ғой. Так, соққызу керек, дұрыстап. Давай, давай, давай. Идеальный момент, идеальный момент. Давай, давай, мында кел, мында кел. Так. Так, давай. Все, идеально. Идеально, идеально, идеально. Уу! Соңғысы қалды, соңғысы қалды, соңғысы қалды, соңғысы қалды. Так. Так, стоп, ма солт, мен де соңғы салғанда. Давай, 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 давай. Так, оны мына жаққа заманить керек бізге. Давай, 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 жүгір, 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 жүгір. И біз дейтін мына жерге тұрып аламыз қазір. И ол келгенде қазір соғады ол. Қазір ол көрде тұр, достар, соғады енді. Давай, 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 дұрыстап соқ. Давай, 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 дұрыстап кел, дұрыстап кел, дұрыстап кел. Қайда соқтың сен, черт? Түлкі, ё-моё, не мұны? Түлкі ма, че за робот, ну? Қайдан шықты бұлар? Неге сіз үлкенсіз басқаларға қарағанда? Давай, пожалуйста.
Пожалуйста, давай, ровно сок. Ровно сок, түсіндің бе? Все, болды, соқты бәрін. Так, құлайма енді, істейтінді. Бәрін соқ... О, құлады. Все, ұйықты, брат. Уф, ё-майо. Бұл реалі қиын болды, достар. Тейін істейді. Так, бір есік ашылып атыр. Так, барамсанда. Жоск олды, достар, бұл. Бұл реалі жоск олды. Бірақ біз өттік нанды. Даже осында өттік біз әйтеуір дегенде. Так, мұнда кіреме, қайда кіреді? Так, мұнда кіре алмаймыз әзірше. Міне, достар, осы ғой, короче, Китисаурус сейс дейді. Короче, я, достар, Китисаурус. Динозавр емес, динозавр емес, Китисаур. Кеттік әні. Кеттік крик мұнда, мұнда не бар? О, бірде тау олдым мен. Ну не. Өйтік, тас тау олдым. Екеуін тау олдым ұшы. Так, мұнда үшіншісін тау олдым. Төртіншісін тау олдым. Бесіншісін тау олдым. Алтыншысын тау олдым. Не үшін керек, әзірше білмеймін, бірақ бір шамасын тау олдым да жүрді. А, мұнда қою керек па? Так, тағы да біреуін тау керек сияқты да? А, мәне, біреуі тағы жатында жүр жатыр. А, мәне, тағы да біреуін тау керек, достар. Сегізі керек кен. Так, мәне тұр екен ғой кнопка. Да жүрде бір кнопка бар екен. Так, мәне аша ма? Қайсын ашты? А, ана жақтағын ашты. Окей. Так, бәсе біліп едім, достар, біреуін тығып қойғанын. Так, енді? Енді ше? Енді мынау ашылды. Окей. Так, карта алдық, достар. Тағы бір картаны алдық. Жалғастыра береміз. Иә, достар, бүгінгі серия кішкене ұзақтау болып отыр енді. Алдыңғы серияларға қарағанда. Бірақ еш жетпес, достар. Маған ұнап отыр. Маған ұнап отыр, достар, бүгінгі біздің оқиғаларымыз. Реально қызықты өтіп жатыр. Біз үшеуінде өтіппіз. Бұл керемет. Жалғастыра береміз. Так, о, механизмді алдық, достар. Все. О, жоқ. Динозавр сені өлтіретін шығар деп ойладым. Бірақ біз өлген жоқпыз, иә. Окей. Десе Джокерсің ба, брат? Джокерге ұқсайды екен, достар, ну, дауысы Джокерге ұқсайды. Шутник. Короче, қазір босс сияқты, достар, осы. Соңғы босс осы болады сияқты. Мен ең күшті әзілшімін. Менен ешқандай жақсы әзілші болмайды, дейді. Шериф арқылы королеваға барам, дейді. Жақсы, окей, брат. Мен сәке қазір кетемін. Давай, брат. Кетшер. Маған есік ташшы, мен кетуім керек бұл жерден. Мен үшінші механизмді таптым. Маған лифтке бару керек тезірек. Так, қай шығам енді бұл жерден? Мен есік ашылатын түрі бар ма? А, мен түсіндім, достар. Номи ашады ғой. Қарандар. Опа! Осылай ашады екен ғой, бәсе басым жасап бітті. Так, давай. Енді. Так, мұнда кірем ба? Иә, қайтан осында барамыз. И осы жақтан бізге шығу керек те, королева бару керек. Яғни лифтке бару керек бірінші. Все, шығамыз бұл жақтан. Портқа отырайық та кетейік. А, қайда бұлар? Так, механизмді қоймаймын ба мен? Так, жақсы. Бірінші королева бару керек болып тұр ғой соған қарағанда. Білем, мен мына жаққа босқа-босқа келдім ба сонда? Жақсы. Мә, мұнда отыр екен ғой барлығы. Эх, қазір королеваның ұзын қызықсыз историясын тыңдайтын боламыз. Мә, ну кім тағы? Ну банаға кете зауыр емес пе? О, жоқ. Қарша, бұлар шабылуға келді ма? О, жоқ. Төбелесе не отыр қазір? Сендерге кетсін деп айтып жатырмын дейді. Ема! Босстар қылай деп жатыр. Давай, төбелесіңдер, мен қарап отырам. Не істеп қойғандарыңды қарандар.
Ойбай. Ема, кім мынау? Ема. Базар жоқ, достар, мында. Ема. Көрдіңдер ме? Oh my god. Сенің бүкіл тапсырмаларыңды орындадым. Неге сен мені соңғы рет қуантпайсың? Мен сені күлдірткім келіп тұр. Қат өлсе тұстар. Көреміз қас. Давай. Маған мейлі. Не сөйлеп отырсыңдар? Қырылыңдар, давайте. Жақсы. Кешір. Мен ауыз жұмды ұстырмын да. Неге маған ешкім мән бермейді? Қаз көреміз не болатынын? Бұл. Өте жаман болды. Ема, не мұнау? Кету керек дейді. А, серьезно, кету керек па? Тот түстір. Бастық. Мұны ұдағы шып отыр ғой. Давай, давай, брат, тот түстір. Қашайық, қашайық, қашайық. Жағырайын деп отыр ма, өзіне сене отыр. Мұны ұдағы ұқып отыр ғой артымыздан. Елі ұдағы шып отыр ма? Бізді бірге бара ма, не ол? Не ұрат ол? Е, бізді бірге бара тұр ғой, ой. Эй! Тим-тим-тим! А! А, білу едім, достар. Я, білу едім, достар, анау стоп керек емес екенін. Жақсы. Все, мен қашып жатырмын. Артқа қарамаймын. Анау театр ғой. Анау театр, қараңдар әні. Тез-тез-тез-тез, біз қашу керек бізге. Тез, бол-бол-бол, тостер. Давай, құс қайда, құс қайда? Біздің фламинго қайда? Анау келатыр ғой. Бізде үшінші механизм бар, есте че? Қашып үлгереміз, нормально. Давай. Құс шо екен. Бірақ кім бар? Все, болды. Ууу, давай, брат. Бүкіл біздің жасаған затымыз бұзылып қалды. Құс қайда, тот сыр. Ладно. It's the only thing that can stop this madness. Скипетр. Скипетр королевы. Деген зат табу керек бізге. Сол кезде ғана... Бітті ма? Все, достар, бітірдік ойынды. Garden of Bamban 6 дейді. Тоқтандаш, біз 4-ті ойнаған жоқпыз, қайда? 5 шығу керек қой енді. Қат шық, 6 шығайын отыр ма? 5 шықпай? Конечно, достар, осымен ойынды бітірдік. Білмеймін, достар, шыны керек маған бұл ойын ұнаған жоқ. Алдыңғы бөлімдері қызығырақ болды десек те болады. Бұл 4-ші бөлімді мен жақсы қызықты болды деп айта алмаймын, шыны керек. Просто түсіру керек болды маған, өйткені біз алдыңғы бөлімдерді бәрін түсірдік қой енді, сол себепті мына бөлімді де қалдырмайын деп шештім. Бірақ шыны керек маған ондай қатты қызық болған жоқ. Иә, кейбір жерлер қызықты болды, бірақ ой негізі іш пыстырарлық болды, шыны керек. Сіздер де келісетін шығарсыздар деген ойдамын. Көреміз, бәлкім келесі бөлімдер қызығырақ болады шығар деген ойдамын. Давай, достар, онда осымен видеоны аяқтаймын. Сіздерге лайк басып жүріңіздер. Арнаға жазылыңдар, сіздермен бірге нұрланып қаламын. Давай, достар, сау болыңдар.